Fe ddechreuwyd y cyntaf yn 1973 yng Nghaerdydd. Mae yna 53 erbyn hyn. Beth yw nhw? Wel, y papurau bro. Ar ddydd Gwildewi leni, fe lansiwyd yr un diweddara, y Bigwn, yn rhe Dinbych. Mae'n stryd yn Dinbych, rhyw'r Bigwn, Bacon Hill. A wedyn gaethon ni ryw hanner cant o wahanol awgrymiadau, dwi'n meddwl, ar enw i'r papur. Ond da ni wedi mynd am y Bigwn bod o'n rhoi cyfle, wel, bod ni'n gallu cael logo. Mae'n fynd efo fo, dwi'n meddwl, fflamau ac oedd hwnna'n apelio, dwi'n meddwl. Da ni wedi cael 2 noson yma o teipio'r newyddion ar erthyglau. Ac mae'r golygyddion wedi bod wrthi yn cywiro. Nid teipio ni ni'n gallu gwneud ar hwn, chi'n gallu gwneud y cysodi i gyd yn chi. Da ni'n gwneud popeth ar y sgrin fach yma fan hyn. Dwi'n cael y wybodaeth, da ni'n bod yn teipio fewn am 2 noson a wedyn mae o gyd, yr erthyglau, a'r captions a phob dim ar y ddisg yma yn fan hyn. Mae gennau Tudalen flaen y Bigwn ymlaen i rwan ar y sgrin a dwi'n gallu mynd i nôl yr erthyglau bob yn un a'i gosod nhw ar y Tudalen ac amrywio maint y geiriau i lenwi'r gofod ac yn y blaen pob peth ar y sgrin ac amrywio steil hefyd. Cyn bod fi'n cychwyn ar y gwaith, dwi'n cael sgwrs gyda'r golygydd efo'r Bigwn. Mae yna griw onyn nhw ryw ddwsin a pawb yn cymryd i dro fod yn olygydd y mis. A dwi wedi cael cyfarwyddiadau gen y golygydd. Ac mae eisiau llun i ddechrau, llun o John Wesley ar y geffyl. Felly rhaid mi fynd i fesur lle dwi eisiau rhoi llun. Felly dwi'n tynnu llun bocs yn fan hyn. A dwi eisoes wedi gosod y Tudalen gyda 2 golofn ar draws. So, a mae'n lun go hir, felly ai 8 cm i lawr, dwi'n meddwl. A dyna ni, allai gael gweld faint o le mae hwnna'n gymryd ar y sgrin. Dyna ni, wedyn, beth arall mae eisiau'r Tudalen flaen, a di ryw bwt ynglyn ag addysg drydyddol yn y dyffryn sydd yn bwnc llosg ar hyn o bryd. Felly mae'r stwff wedi cael ei deipio fewn eisoes. Mae ar ddisg fach gen i. Rhaid mi mynd i nôl y wybodaeth o'n i. Gynnau dyma ni, hwn di'r darn da ni isio. A mae'r print yn rhy fawr fel mae am fan hyn, so am i wneud o'n llai. Dwi'n gallu gofni'r peiriant. Symud o lawr i teip lawr i 8 pwynt, dwi'n meddwl. Fel sy'n mae hynny'n edrych. Mae hynny'n gymryd dipyn llai o le yn tydi. A wedyn dwi'n gallu gofni'r peiriant hefyd i unioni yr ochrau fan hyn. A dyna faint o le mae o'n gymryd ar y Tudalen flaen. Be da ni'n neud efo'r Bigwn ydy oherwydd bod y peiriannau yma a hefyd bod cwmni arall yn y dre, Cymdeithas Tai Clwyd a peiriannau yr union rhyw fath. Da ni'n cymryd i bob yn ail i wneud y teipio yn swyddfeydd yn gilydd. Wedyn mae hwnna yn noson reit gymdeithasol hefyd pan mae pawb efo'i gilydd.